Ó báiyain, voice san hár ekzone share gorí diba buli acá gorír. Voice san hár ekzone share gorí diba buli acá gorír, beci zoruri hotá. Hotá óilde ki hoit faro né? Toi ehón añára óilam de Arosor fuain, ortát Arosore sáaijjo modot gorí diyélla fuain. Toi ehón Arosor beci hoilé beci bodnam ói zargói, ehón añárattún rasta uçá nili no farir. Manúic ókkole añárar uore saiyóre sek felar. Buijjó né? Toi yá tuáñrar hálot ki óibo de añí de kessú no buzír. Añára to yar age to kali Dumbalor sórot fecaf goijjí fán ella mone gorír. Toi hás gorí báiyain, yá noóile Arkanot zaiyóre sóiyi sóiyi Mok mara foribó, noóile manúicor obosta dekó to tuáñra beggún. Beggún manúic Aliyakinot fara zargói, beggún manúic Abu Ammarolla foóla zargói. Yá Arosottú edde bout manúic Arosore thiañ dito de, Arosore sáaijjo goitto de, Arosore soport goitto de. Endilla bout manúic ehón Aliyakinot Abu Ammaror fikirot beggún ikká fara giyói. Yá sóiyi náki ei Arkanot zaiyóre tuáñra Mok mariba náki no mariba? Zodi marodde óile dokument loi, sobut loiyóre añára sorasori mariyóre dahó, noóile añára Arosor bifokkó ói zaiyum boi. Tuáñra añárar honókkan juab do báiyain. Añárar beci bodnam ói zargói, añára rasta nili no farir. Añárar maincé sek felar, beci bodnam óile beci bodnam, beci hoilé beci bodnam ói zargói. Te hás gorí Arosor báiyain juab diyóre aiccó. Añára zeddún thiañ foicá di, noóile iín añárar wafes diya foribó, noóile tuáñrattú Mok mari dahá foribó. Añí hotáre beci lamba no gorír báiyain, fottí ekzone hár ekzone share gorí diba video gán, zahate Arosor fuain zará hátiyar, zarár átor mazé hátiyar asé, ítarar han foijjonto foóñse fán. Yá Aroso górot de ítara ki larái goríba Mok loi náki no goríba? Mok bagire zaiyóre mariba náki no mariba? Marile sorasori mari sukót deké de. Mok bagi zeilla niki Aliyakine bañdí loi accíl sairjon, endilla gorí tuáñrattún bañdí loiya foribó otóba mara foribó Mok bagire. Mok bagire marodde endilla sorasori ítara zen 4 mac 4 tarík añára Aliyakin Mok bagire larái gorí de hoói zeilla sorasori video di. Tuáñrattú endilla sorasori video diya foribó, noóile añára Aliyakinot fara zaiyum boi. Hotá eddur asé de. Añára rasta nili no farir, beci corom gorer, maincé añárare sek felar. Toi hás gorí buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Arosa Media, number one group or báiyain, gom asó né? Allaye gom rakók fottí uggwá báiyaindóre. Cúkuriya, yián thík asé, video aní diye, clip aní diye, añára tóra nandar fua nanda, tuáñra sottí corom asé niki? Zibá niki Aroso buli hoó, aijja 40-45 bosór koumor loi fi fi hádde, koumoré besi besi hádde. Eé, tuáñrattú Mok mari dahá foribó, noóile añárar thiañ añáráre ferot diya foribó. Bekkún Abu Ammaror uzu ói zargói. Zibá Abu Ammar asé, íba honó ar kessú no. Kessú noóileyó íba musólman hísabe ze sóiyi ham gorér, e Arosoye zibonor mazé gorí faijjé né? Gorí faijjé né? Arosoye Mogore musólmanor fuain beiccé dé. Mane, ziínoré Mogore diyé híin eggúa wafes firi aiccé né? Híintu salai gorí ezzon duizon dáiye dé híin baiccé ar híin bekkún moijjé. Arosoye yíaiyó nogoríbo, ageyó nogoré, sár mottíno nogoríbo. Hítara koumoré zulúm gorát táibo dé. Kiyólla tarár bútore nahók háite háite tarár dil endila gumrá óigiyoi dé. Musólman buli hoói tarár bútore musólmani zibá asé, musólmani mahábbot ek zora boroddo nái. Kintu musólman buli hoóir, aññí hoóir musólman buli Aroso hoóidde. Mogor hítarar bútore musólmani mahábbot ek zora boroddo, ek balu boroddo nái. Zodi ek balu zodi tákito, ze dun manúic nojuwan ókkol Mogore diyana mari féla baiyé, í musólmane goré dé ham né? Hégin musólmane goré dé ham né? Tui hoódde ki, sóiyi sóiyi dokument loiyé Arkanor mazé góli Mok mari dahó, yíanor mazé cúkuriya adai gorí. Toré tó nosiní, nosinileyó tui uggúa óde musólmanor fua hísabe toré yíanor mazé añára cúkuriya adai gorír. Mogor Arosoye zibonor mazé ham ín nogoríbo. Ar ze thiañ tui Arosottú ferot magor, zibonor mazé di no faribó. Kiyólla hoibár né? Arosor bútore musólmani nái, mahábbot nái, ador doya hodíba nái, ítara óilde dhaháit, zulúmkur. Toi dhaháiti thiañ hodíba bicí din no táke, duniyar mazé suk áñçai sa, ó bái, toré hoóidde. Ze Arosore bonnai bicí ói zargói, Mogore mari dahá, en hoódde bái íbaré hoóidde, nam garam zettór nozaní. Arosottí dhaháiti goijjé dé baade, zulúm goijjé dé baade kessú nái. Ar suk áñçai sa, duniyar mazé boóut zone boóut mikká dhaháiti gorér, nosinileyó nam fúnor, í honódin zibonot fucá loi dé asé né? Nahók fucá hodíba bicí gorom. Fucá hodíba goromor mazé notáke. Fucá hodíba thánda mazé táke dé. Buijjó né bái? Toi hítara ziín nahók fucá hamai ín gorom, ín ze fottí nili giyói. Ze maincé hálali fucá hamaibóu, fucá íba thánda, íba táke. Ítara diyé hamaiyé dinde hárami fúca. Ítara yiáiyo nofaribó, sármottí nofaribó. Giyé de zindigi yíanoto nofaré. Yar age hodún bul loiyé de manúic ze taríkor mazé foóñsai dil, intí foóñsai diyé né, untí fún gorí hoói de félaiye. Zaré niki giya loiyé, lempra loiyé, lempra íte borabor buththá hontí mara báiye, zintí cíl asé, cílottí mara báiye. Óine? Añárar hotá óile raibár hodiriya. Raibár zibá loiyé híbaye uzu uzu rastagán dahá diyé né. Toi ín feláin hár? Ódode ARSUr neta zibár íbar. Te étalla tuáñra gom gorí báfo goi. Zibá ARSU buli hoó, híbaye ódode Ruáingga musolman, añára yó Ruáingga musolman. Zibá ARSA hoó, íbaye Ruáingga musolman. Añára honóggua basí de no, sóiya ham goró. Ziín Ali ekín gorér, iín ó añárar honó kessú no, hók hotá hoilé. Mogor decóitta, nizor koum. ARSU hoóde híbaye añárar honó kessú no. Decóitta nizor koum. Toi nizor koum hoóde íba, nizor decóitta hoóde íba, nizor bafottí baré bicí, nizor báiyottí baré bicí. Kiyólla, bicí kiyólla ór? Mosibotor thaimor mazé baf roiyé decót, añára roiyí baár decót, noóile adá fóñtot. Allaye mosibot yíanottú uddár gorédde eggúa usíladar banai, ódode haré nizor decóittaré loi. Óine náki, náki no? Te étalla thaimor uore nizor decóitta hoóde íba, nizor bafottí baré bicí ói fare, nizor báiyottí baré bicí. Te étalla hoóidde, ARSU hoódde íbaye añárar bái, ARSA hoódde íbaye añárar bái. Zedún Ruáingga asé, edún añára bái bái. Óine? Toi bái bái óile, ham zodi sóiyi zodi goríle, fottí zonor ádo lage. Decór mazé mesal, eggúa mesal diddi. Decór mazé eggúa gorib maincór fua sur nogoré, dahati nogoré, bormaci nogoré, faijje thíyai fua ítara ador goré. Bicí gom fua, fua fuattí zodi honókkan cúku cúku yían óile, faijje thíya nasa uñsalo saitó za. Fua fua bicí gom, addokká silot bicí bála, honókkan modotor mazé fa. Toi endilla maincé 5 tiya de, dóro, 3 tiya goró uggúa zodi 1000 tiya óile, hítare maincé ham, ek sát ham goillé 1000 tiya de. Kiyólla zetúnot mata etúnot fa. Ratiya mataliyó thaimor uore gorí diya óile, 100 tiya zagar mazé 1000 tiya de. Toi yíaiyó zibá niki ARSU asé íba zodi bála óito, fura Ruáingga íbaré soport goittó no ni? Zibá ARSU asé íba zodi gom óito, fura Ruáingga híballa ekka matitó no ni? Aziya híbar uzu no kiyá mater? ARSAr uzu kiyá mater? ARSA ki fottí zonor bái de né? No. ARSA fottí zonor bái no. Mogor ítara ham gorédde hísafe báiyottí baré bicí, bafottí baré bicí. Kiyólla? Fura koumoré basaibólla, fura decóittaré basaibólla, nizor imanoré basaibólla. Héndilla gorí ítara jane forane ham gorédde, étalla ARSAre soport gorédde. Aziya zodi ARSU yó zodi héndilla goittó, ARSU yó héndilla soport goittó no ni? Te ARSU yó de dahati de, zulumi, e koumor nam besi besi duniya duniya hóra maga. Inor mazé táki giyé goi, keéngorí maincé ARSU re soport goríbo? Noóile ARSA zendilla óde Ruáingga zatir bái, decóitta. Ar ARSU hoóde híba yó de asé Ruáingga zatir bái ain decóitta. Aijja endilla decóitta ói baade ARSU furana ói, aró ARSU re bicí soport gorá foittó de eçé. Soport kiyólla nogorér? ARSA re kiyólla gorér? Añára nize yó ARSU. Nize yó ARSU gorí ham goijjé de manúic. Óine? ARSU ttú sondán loi de manúic, aijja endilla sondán loi baade aijja ARSU re dekí no farir. Tarár bútore ekkán hókkaniya nai, tarár bútore ekkán bála ham nai. Hétolla ARSU re añí nize yó dei no fari. Aró báiyain de, házar házar báiyain de dei no farer. Kiyólla? Tarár bútore ekkán sóiyi nai de hétolla. Mogor ARSA hoóde ibálla añára honódin boiçók no gorí, giyáyo no gorí, háwair. Háwair uore ARSA hoóde ibá fúnidde añára. Aziya fúni baade híbar uore ze mahábbot foida óiye, ze ador foida óiye, ARSU loi fúañti ham gorí, fúañti sondán loi, fúañti táki, tarár uore saranár dó mahábbot nai. ARSU r uore saranár dó mahábbot nai. ARSA re, ARSA ze tarikor mazé toiyar óiye, yar 10 bosór age añára baár decót soli aiccí. Mane, háwair uore mogor ARSA hoóde híbare endilla mahábbot foida óigiyoi, endilla ador foida óigiyoi de kiyólla? ARSA hoóde íbaye sóiyi sóiyi ham gorí kaferoré mari dahá de hétolla. Buijjó né mor báiyain ókkol? Toi tuáñra ziíne ARSU gorór, óde tuáñra yó añárar báiyain. Tuáñra honó añárar ducmon no. Uitará yó añárar báiyain. Ítara sóiyi mazé asé de. Fura Ruáingga ítararé soport goré. Tuáñra ARSU r bútore hozone soport goró? Añí nize yó ARSU. Nize yó ARSU ói baade aijja ARSU re soport no gorír. Kiyólla? Tarár bútore hókkaniya nai, tarár bútore bála ham nai. Ei yiánolla serof. Buzí faijjó né? Eddúr óile buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.